Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Añára tamam duniyar musolman bái boin beggún gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí gom así. Añí Allah dile Saudi Arabor mazé Idor nomaz añára fori félaiyi. Acá gorí de añára incállah kissú kissú decor mazé, Bangladec, Pakistan, India, oinnainno mulukor mazé, oinnainno countryr mazé incállah háilla fori fariba de yián acá gorí. Te añár torfóttu beggúnore, zedún tamam duniyar musolman asé, tarare Eid Mubarak. Ar yián ekkán hás gorí message dito sair. Message yián óilde, añárar koumolla, ar zedún musolman bái boin asé taralla, ar hás gorí Bangladecor hókumotolla. Message tor yián ekkán beci añárattu arzu tamanna. Baade añára hás gorí duwai gorí. Añárar uggúa koum, añára uggúa Rohingya koum. Video tidiyo to no banai. Aijja Idor nomaz fori dilot ocánti hámaká bana forer. Zahir gora forer onorare dilot mazé hondilla hosto, hondilla duk. Añárar maa boinain aijjó Arkanot asé. Hás gorí añár maa aijjó decót asé, Arkanor mazé. Añárar uggúa leader Ataullah Abu Ammar Jununi. Añárar koume koume ekzone ekzonore ki ki boddilla fosat ókkol asé. Añí honó gurupor leader giyar no hoir. Hás gorí Bangladecor sorkarore yián ekkán message dito sair añí. Onora baade añárar dhá tar kiyó nai, musolman dec. Añárattu aá foille onorar decót aá fore, añára honó onorar decót no táki, añárar maa boinain no tákibo Bangladecót. Incállah, añárar ekká gorí bondobos gorí do. Arkanor zobinor mazé añára zekkene security force loi zai fari de, endilla gorí aní. Ar uán hoito Abu Ammar Jununi ziba asé, íba óilde añárar ekkán sobse bera, betor leader. Cótor mazé íbare 79% íbare ki gore? Support gore. 90, 88, 99. 99% foijjonto íbare support gore. Kiyólla íbare gom faiyé de tolla. Ar íbare ekkena gorí Allar waste, Allar waste íbare ekka release goró, íbattu ekka beci biyaram. Añár maa baf decót asé de tolla zedún fet no forer. Wallah, billah, tallah gorí hoidde, e manúic olla, e manúic inalla. Endilla fet forer. Allar kosom há hoidde, Makkar hódutot. Añár maa yá zai añár loi hotá hoiye. Añár maa lla zeddún fet no forer, añárar koumor ziba niki sordar, ziba niki leader, mujahidinor leader asé, íballa buli eddún fet forer añárattu. Añárar koumor ki ói giyói, Idor aijja honó kúci no táibo. Íbar añárar koumor dil endilla farecani de, decór mazé maa boin mari félaiye, haçi félaiye, kemot aigiyói, hodún dor tole asé, hodún zulum gorer, ottasar gorer, inolla koume ki no gorer, farecani no gorer, edún farecani, ziín niki añárar leader, ziín niki giya asé, Abu Ammar Jununi, Ataullah, tarár sáñti ókkol asé, inolla buli edún farecani. Ar ekká request, Bangladecor public, onoralla añára hás dile dua gorí. Ar ziín niki Bangladecor sorkaror procacon asé, taralla añára hás dile dua gorí. Onora Allar waste e manúiccúare release goríbo buli añí acá gorí. Añár torfóttu bála bura honókkan zodi golot solot ói zai, onoráttu beggúnottú aijja Idor dinor mazé añí onoráttu maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.